Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa nafa'ana bima. Wal khamisu izalatu sya'rin minar ra'si bil halqi, bihalqin au qassin au nadfin au ghairiha. Wal halqu lidzakari afdalu wa taqsiru li ghairihi. Ata baroe ilée tentang butnil wadi. Lebar teumpat sa'i. Karena inoe hana syarah, hana pat akalon. Nyoe nyang kana ilée wa yusytaratu qat'ul musafati bainas safa wal marwati kulla marratin. Nyan hana peue seutôt inan kitab laén. Disyaratkan pur menempuh jarak jauh antara Safa dan Marwah tiap kali. Dan tidak boleh tidak bahwa adalah menempuh barang di antara Safa dan Marwah dari pruet alue, lhok jameun. Dari Safa menurun, jinoe mantong lheueh menurun nyan, tapi ka sari, mungkin jameun hana sari lom, lhok lom. Lheueh nyan u Marwah meu-ék, dan nyoe nyang brat. Mendaki jih. Meunyoe Safa hana brat dan hana wajéb taék bumanyang. Baroe kan na geuyue pupok tumén. Meunyoe watée trok pupok ujong gaki. Jameun na aneuk reunyeun, jinoe hana lé, ka dipeulandai, nyoe landai, ka ipeumeuék meunan. Hana ék keudeh, ék bacut nyang gét ék keuieng. Beumeuék ék keuieng, tapi untuk sah asai ka meuék bukét bacut ka jeuet puta lom. Tapi meunyoe hideh, jiôh. Rab na ék noe, ék tabeng nyan mendaki jih. Dan awak tulak kursi roda, teusut ék jih inan. Cuma hana iteubi u luwa. Nyan ban. Ka gadôh. Nyang keuh galak dah tanyoe. Gadôh lé. Wa huwal mas'al ma'ruf al-an. Dan dianya Butunil Wadi, itulah tempat sa'i yang ma'ruf sekarang watée geutuléh kitab nyoe kon watée tabaca sinoe. Inoe huwa ma'ruf, ma'ruf. Meugeulindong tajak. Nyan teumpat sa'i antara Safa dan Marwah dan meualue. Jeuet meunan meualue dah kan, karena bak Safa manyang, bak Marwah pih manyang. Nyan baina dua boh manyang nyan dalam bahasa Arab kheun Butunil Wadi, walaupun hana lhok lé. Karena na alue nyang na hana lhok. Alue tunong Samalanga hana lhok na. Meunyoe alue rot ilée ié, nyan nyang lhok. Walaupun adalah pada kalam Azraqi barang yang dipaham ia barang sebaliknya. Di hana habéh. Mas'a nyan butunil wadi, ubena lhok nyan ba habéh, walaupun na kalam Azraqi hana trok habéh keudeh, dari Safa ke Marwah jeuet tabalek lom. Khilaf bagi fakat, maka sungguh ijma ulama dan lain mereka itu daripada zaman Azraqi sampai sekarang ateueh demikian. Beuhabéh alua nyan tajak. Dan hana lôn kalon pada kalam mereka itu fuqaha, dhabit linteung mas'a. Jadi yang ada panjang dari kaki Bukit Safa, nyan nyang beda bacut kan? Dari kaki Bukit Safa ke kaki Bukit Marwah sebenarnya. Tapi ipeuék di idéh. Mungkin hana rot wét, meunyoe hana ipeuék hana rot wét. Na pageue ke? Antara jalan jak ngon jalan woe na pageue, jadi mah hana ipeuék hana mungkin wét. Tetapi bak Marwah na meuék cit, tapi meunyoe kursi roda bacut sagai dipeuék. Jadi yang jelas panjang, lebar, tidak ada dhabit. Dan bermula diam fuqaha tentang lintang tempat sa'i itu karena tidak perlu kepadanya. Ya, ni. Hana peureulée linteung. Asai, ya, tapi na, fa innal wajib, yang wajib kan linteung peuabéh jarak jauh yang antara Safa dan Marwah tiap kali. Linteung hana bicara. Dan jikalau melingkar, meunyoe wét peue bahasa Indonesia, memutar. Memutar ia seseorang dalam sa'inya daripada yang wajib melengkapi jarak jauh yang di antara Safa dan Marwah tiap kali. Dan jikalau memutar ia seseorang pada sa'inya dari tempat sa'i akan sebagai putar yang sedikit. Tidak mudarat ia seperti barang dinas atasnya oleh, mengnas atasnya oleh Imam Syafi'i radhiyallahu an. Nyoe ka hana tu'oh iwét ni. Iwét ho. Teungoh sa'i iltawa. Jika lena, nan iltawa pun na makna lain. Bengkok. Karena hinan keuh hana wajéb lagée bak tawaf. Meuwét-wét. Yang penting jarak jauh antara Safa dan Marwah habéh tajak. Tawét-wét bak teungoh nyan hana peue. Dari nyan nan keunoe luwah. Tawét keunoe, tawét keudeh droe galak teuh. Nak trép trok. Karena ureuëng galak lagée nyan kan. Di gampông hantom geujak ngon tapak, ideh hawa keuh. Nyoe geujak teupat bagaih trok. Jeuet, karena yang penting jarak jauh antara Safa dan Marwah talalui walaupun meuwét-wét. Mutar-mutar, tapi bék mutar ke belakang. Meunan-meunan, jeuet. Tawaf nyan jeuet. Harus dijaga selalu Ka'bah sebelah kiri. Keupeue tabaca panyang that, teuma? Yang pokok ka meuteumeung kan? Lintang, lebar. Kan lintang, lebar. Lebarnya tidak dibicarakan. Jadi perluasan yang ada sekarang masih sah-sah saja. Uroe nyoe, yang keulimong daripada rukun haji, menghilangkan rambut Bék bulu beuh, bulu sangat banyak. Hana teupeugah tapi, kampông ju le bulée. Ladôm sayang keu ôk untuk jak kreh bulée-bulée geuti anjir. Minar ra'si. Dan yang kelima daripada rukun haji, menghilangkan bulu dari kepala. Caranya dengan cukur, gunting, cabut, atau lainnya. Dalam lainnya termasuk bakar. Na rukok, teujung rukok. Haji, dakala nakeh. Kason nyan gunting. Maka nyoe lé peuingat laju karena ka lheueh that lôn kalon tokoh-tokoh dum geukrot. Misée janggot panyang, mikreh, misée geukrot. Nyan salah bak memahami hadis. Nyang beutôi janggot saboh reugam, nyang leubeh koh saboh reugam panyang. Bék sampai keunoe trok u dada. Nyang lagée le-le ureuëng-ureuëng nyang panyang-panyang that nyan hana gét lé kayée teuh watée takalon. Nyan misée gunting bék sampai tutôp pipi. Walaupun namanya peue nan ni? Hah? Peue nan misée bahasa Arab? Nyang na minum. Hah? Syarib, tukang minum. Tetapi jangan sampai dia ikut minum. Maka digunting sampai nampak merah bibir. Syarib. Karena watée tajak ie jih pih lakée teuh lôn bacut. Maka nak bék lakée jih tagunting, beudeuh mirah pipi meunan nyang geuyue. Geutanyoe meunoe mantong lakée galak droe di tanyoe. Ha, takrot janggot, takrot nyan cit, jeuet cit. Syafi'i meukrôh lé. Meunyoe mazhab laén brat, hareuem. Untông tanyoe Syafi'i, jeuet krot, meukrôh, tapi ka gadôh khas laki-laki. Karena tanyoe kaméng bhok. Kaméng bhok ka na janggot kan? Meunyoe hana janggot berarti kon bhok nyan. Gasi. Cara banyak yang lebih baik dan bermula mencukur bagi laki-laki itu lebih afdal, dan menggunting bagi lainnya laki-laki yang afdal. Nyang ka laki-laki dua kan? Inong dan khunsa. Ni tanyoe cukurlah sigaga. Mangat nyoe teucukur ôk, phui ulée-ulée geuh. Meunyoe hana, ka payah tateugot, taboh minyeuk, tarhah watée meukru, le that urusan. Wa yusannu tayamunu fi izalatihi, ka harôh meukeue baréh lom. Dan disunatkan bahasa Aceh meuuneun-uneun, bisa diterjemah berkanan-kanan? Bék, mendahulukan kanan. Dan sunat terjemah bahasa Aceh ke bahasa Indonesia, meuuneun-uneun, berkanan-kanan, tahkek aju, pura. Dan disunatkan mendahulukan kanan pada menghilangnya rambut. Ya, boh tagunting, boh takrot sebelah kanan, didahulukan sebelah kanan, wastiqbalu sahibis sya'ril kiblata. Ka meukeue baréh lom Allah. Dan disunatkan menghadap empunya rambut, bukan tukang gunting, akan kiblat. Wa takbir ba'dal firaq min, dan disunatkan membaca takbir sesudah selesai daripada menghilangkan rambut, baik secara digunting ataupun dicukur, Bacalah Allahu Akbar, Allahu Akbar, disangka lé gob ka uroe raya. Dan bermula paling sedikit menghilangkan rambut itu menghilang tiga helai rambut, diulangi lagi dari kepala, takot ru ulée laén. Asai bulée ulée, lhée ôn ka meumada. Dan disunatkan bagi orang yang tidak ada rambut di kepalanya melalukan Teungku Musa di atasnya kepala. Disunat melalukan pisau. Meunyoe jinoe ngon kruet janggot, nah, peue nan ni, silet peue singlet. Dan masuklah waktu tawaf ifadah dan menghilangkan rambut dengan seperdua malam hari raya bagi seseorang yang sudah wukuf sebelum demikian tengah malam hari raya. Pajan jeuet tatawaf peureulée dan pajan jeuet tapeugadôh ôk lewat teungoh malam, malam uroe raya. Meunyoe ka lheueh tatawaf, meunyoe ka lheueh wukuf. Jadi, setelah ihram, wukuf, hari ke-9, malamnya malam ke-10, malam hari raya haji. Lewat teungoh malam, malam hari raya haji, ataupun 10 bulan Zulhijjah, masuk waktu tawaf ifadah dan menghilangkan rambut. Nyoe na saboh teuk hana tuléh lam hinoe, rom jamarah Aqabah. Jih kan ka rukon, hana geupeugah ilée. Rom jamarah Aqabah kan wajéb, ka rukon, hana geupeugah ilée. Kalau rukon, tawaf ifadah dan menghilangkan rambut masuk waktunya lewat tengah malam, malam hari raya. Apabila telah wukuf sebelumnya. Berarti meunyoe ureuëng gohlom wukuf, adak ka lewat teungoh malam, gohlom itamong watée tawaf ifadah dan peugadôh ôk, wukuf ilée. Wala akhira li waqtihima kama marra. Dan tidak ada penghabisan bagi waktu keduanya menghilangkan rambut dan tawaf ifadah. Kan ka lheueh na surah baroe, jeuet woe gampông. Tapi kondisi dalam ihram. Lé 10 thon ukeue tajak tawaf, jeuet. Tajak gunténg ôk, jeuet. Wala tartiba bainahuma, dan tidak ada tertib di antara keduanya, tawaf ifadah dan menghilangkan rambut. Berarti masuk nisfu kedua malam hari raya, boleh tawaf ifadah dulu, kemudian baru menghilangkan rambut, atau menghilangkan rambut dulu, kemudian baru tawaf ifadah. Ka nyang keulimong. Wassadisu, bermula yang keenam, terakhir daripada rukun haji, itu tertib. Li ma'zamil arkani, bagi sebahagian besar rukun. Bukan semua rukun berlaku tertib. Banyak yang berlaku tertib. Termasuk yang tidak berlaku tertib yang barusan kita baca, antara tawaf ifadah dengan menghilangkan rambut. Mana saja boleh didahulukan. Kiban surah tertib dengan bahwa memulai ia seseorang dengan niat. Yang pertama sekali niat. Niat ihram, kemudian wukuf, kemudian tawaf, dan menggunting. Kemudian sa'i. Jika belum sa'i, ya sesudah tawaf kudum. Yang kemarin itu tempat sa'i dua. Adakala sesudah tawaf kudum, adakala sesudah tawaf ifadah. Seseorang yang belum sa'i sesudah tawaf qudum, tertibnya sa'i sesudah tawaf ifadah. Dan telah terdahulu barusan bahwa sungguhnya pekerjaan tidak ada tertib di antara tawaf dan menghilangkan rambut. Nyan saboh sang nyang hana. Meunyoe laén, meuteurtib. Yang pertama niat, kemudian wukuf, kemudian tawaf. Antara tawaf dan menggunting boleh didahulukan menggunting, kemudian tawaf. Boleh tawaf, kemudian menggunting. Kemudian baru sa'i apabila belum sa'i sesudah tawaf qudum. ولا تجبر تلك الأركان إذا ترك واحدا منها بدم. Dan tidak ditempelkan demikian segala rukun-rukun haji apabila meninggalkan ia seseorang akan satu daripadanya segala rukun dengan dam dan tidak dengan lain dam. Yang namanya rukun hana tempe kitiban, tetapi tidak boleh tidak daripada memperbuatnya, mengerjakannya segala rukun. Wajéb peubuet mandum, hana cara untuk tempe. Tetapi yang bukan rukun, yang wajib, teukeudi tidak dikerjakan, wajib ditempel dengan dam. Kalau yang sunat, tidak tempel juga. Karena jeuet tapeubuet, jeuet hana. Hana tapeubuet, hana tempe. Jadi yang tempe yang wajib. Rukun hana tempe, musti peubuet, efek jih meunyoe hana tateumeung peubuet. Karena habéh watée, nyang na patokan watée hanya wukuf. Nyoe kan? Laén hana. Cuma tertib sagai. Lagée tawaf dan sa'i peugadôh ôk nyan lheueh wukuf. Nyoe gohlom wukuf hanjeuet. Batas waktu hana. Nyang na batas waktu meunyoe nyang rukun hanya wukuf. Meunyoe nyang wajéb, nyan mubatas cit waktu. Mabit di Muzdalifah lewat teungoh malam. Masuk waktu malam hari raya. Melontar jamarah Aqabah lewat malam hari raya. Habéh watée ilôp mata uroe, uroe keu 13. Jamarah hari 11, 12, 13, masuk waktu ba'da zawal, habéh ilôp mata uroe, uroe keu 13. وشرط الطواف, dan bermula syarat tawaf. Karena nyang ka lheueh geupeugah di likot jumlah rukun 1 sampai 6. Kemudian di setiap-tiap rukun ada ketentuan-ketentuan khusus tata cara pelaksanaannya. Bermula syarat tawaf dengan segala noknya tawaf, padub baroe? Kudum, wida, hana lupa lé. Ubena ju. Ubena tawaf nyang ka lheueh geupeugah likot, sikureueng boh syarat. الأول طهر. Syarat yang pertama suci daripada hadas kecil dan hadas besar dan daripada najis pada badan, pada pakaian dan badan dan tempat. Suci nyang geumaksud inoe, bék na hadas ubeuet dan bék na hadas rayeuk, bék na najih. Najih bék na bak pakaian, badan dan tempat. Jinoe nyang jadi masalah, silop. Di luar Masjidil Haram le that merpati. Dan bak jalan, taik merpati, taik peue tahi. Basa Jawa tahi, basa Indonesia taik, basa Aceh hana payah peugah lé, ka muphom mandum. Di saat masuk masjid untuk tawaf, silop meunyoe takeubah gadôh. Hana teumpat keubah silop keucuali nyoe hana tuoh lé pih. Karena ka jareung lôn tamong lam meuseujid, han ék tameureupah-reupah. Jameun na tong, tong lagée nyoe panyang, dua lantai lé. Teumpat peuduek silop, na nomor inoe bak ujong. Hinan peuduek, nyan aman han gadôh, keucuali roh meucok lé ureuëng laén, saban-saban kadang tapasoe lam kantong, kantong saban hana ieu-eu asoe, oh, icok. Adakala bak ipeuduek ka meugeusé. Adakala hana geukalon lumboi tong nyoe saban mandum. Geubah bak tong nyoe, geukalon bak tong laén. Kon gadôh. Droe ka sisat. Jadi, meunyoe taba sajan nyan, na ék mirapati, han sah tawaf. Karena syarat tawaf beubèk na najis, baik bak pakaian, silop kan termasuk pakaian kan, tempat dan badan. Jadi solusi jih tarah. Nyang keu bak tarah nyan. Jinoe peugah lé ureuëng ka na kran, jameun hana kran bak meuseujid. Jinoe ka na kran di luar masjid untuk teumpat tui seumayang. Ureuëng-ureuëng ka gadôh seumayang bék hék bak tajak bak mon jiôh that. Payah tatreun dari lantai biasa, treun keudeh. Ilôn tiga ka salah treun, roh bak teumpat parkir. Meunyoe sakét nyan kan cukup meularat, tapike ka trok, trok keudeh ka kot. Moto ngon Honda ngon tangen dum inan, taék lom ateueh cukup hék, jak seutôt lom. Tulisan-tulisan basa Arab, sakét nyan, pane tateumeung baca. Keu lagée awak tanyoe kan WC laju tuléh ubé raya kan. Awaknyan tuléh beuet. Taleuh jra tiga. Dan termasuk hadas haid ureuëng inong. Maka tertegah bahwa tawaflah oleh perempuan yang sedang berhaid sehingga suci ia. Fa in rahalatil kafilatu, maka teukeudi berangkat rombongan sebelum bahwa tawaf, ia seorang perempuan akan tawaf rukun dan takut ia daripada tertinggal, maka boleh bagi perempuan berangkat serta mereka itu tanpa tawaf. Ureuëng inong ka trok buleuen hanjeuet tawaf karena syarat tawaf suci. Tapi rombongan han ipreh. Ka kheueh beurangkat laju. Nyan meunyoe tawaf rukun haji hana, karena hanjeuet gantoe. Nyoe geuneuk peugah solusi untuk keluar daripada ihram, bék puwoe ihram u gampông. Meunyoe ka beurangkat woe u gampông, bék ba ihram u Madinah. Meunyoe beurangkat u Madinah, Madinah hana peureulée ihram jih. Ziarah keupeue ihram? Ziarah makam Rasul, Masjid Quba, dan tempat-tempat bersejarah yang lain. Maka apabila sampai ia ke satu tempat yang sukar atasnya perempuan kembali dari tempat tersebut ke kota Makkah, boleh baginya bahwa bertahalul ia dengan menyembelih, maka mencukur atau menggunting serta niat tahallul sama seperti orang yang dihalangi untuk masuk kota Makkah. Jadi solusi ureueng inong nyang mén han geuteumeung tawaf, meunyoe rombongan han ipreh ka keuh beurangkat laju. Ka jiôh, teukeudi meunyoe geuriwang sukar u Makkah, sie saboh kaméng, gunténg atau cukô ôk, niet tahallul. Nyan untuk tapeubuet sosa. Karena keu lagée gampông geutanyoe, rata gampông na weue kaméng. Jadi, weue kaméng tertentu satu tempat dan musim haji nyang na, nyoe musim umrah hana. Pulon lagée nyoe taloe jalan, tamita kaméng. Cara na, tapi susah untuk tapeubuet. Kadang hana ukeue, jeuet lôn peugah aju. Lôn takot hana. Watée niet ihram phon taklik. Dalam bahasa Arab, nawaitul umrata wa ahramtu biha muhilli min haitsu habastani, nyang baréh barangkaban jeuet. Mahalli min haitsu habasatni. Tataklik, lôn ihram untuk umrah, tetapi di mana saja lôn berhalangan, lôn jadi halal. Nyan otomatis laju ka meuhalangan, hana lé dalam ihram. Nyata baru meurumpok dan ka takembangkan melalui manasik baru at-tamaddi. Dan ka le ureueng-ureueng nyang memberikan manasik geupakèk. Karena hinan termasuk ada penjelasan tentang mabit di Mina dan Musdalifah. Pendapat muktamad ya wajib, pendapat nyang laén sunat. Kegunaan jih saat dipeuplueng geutanyoe hana ipeudong di Musdalifah, kana cara bèk keunong dam. Meunyoe hanya nyang tateupeue wajéb, tadong bak wajéb, wajéb sie dam. Tadong bak sunat, sunat sie dam. Wa tahillu hina idzin, dan halal perempuan tadi setelah menyembelih seekor kambing, menggunting dan niat tahallul daripada ihramnya. Tawaf ka gohlom geupeubuet dan kekallah tawaf dalam tanggongannya sehingga bahwa kembali ia. Pajan-pajan geuriwang payah tawaf, tapi harus ihram lagi karena dia sudah bebas daripada ihram kali pertama. Kapan balik kota Makkah, ihram tidak boleh di kota Makkah, di miqat. Kalau dari Madinah, Bir Ali, kalau dari Jeddah, ya, King Abdul Aziz. Sampai ke Makkah, tawaf. Tahallul lom. Tawaf, sa'i, menggunting lom. Tahallul rajih untuk umrah kali yang pertama. Tahallul sekarang untuk umrah kali kedua. Wukuf hana payah lé, beuh. Berarti boleh di luar musim haji. Muphom, ya? Hai. Ho ka ilée. Ureueng inong berhalangan. Hana lom geutawaf. Geuteubiet dari kota Makkah ke satu tempat yang jiôh. Kalau kembali lagi sukar, menyembelih seekor kambing, menggunting atau mencukur, niat tahallul. Ka jadi halal. Dia mau ke Amerika boleh, ke mana saja boleh. Tapi ingat, tawaf masih terutang. Kapan saja siap kembali ke Makkah, ihram, tawaf, menggunting, tawaf, sa'i, menggunting, selesai. Baru glah haji. Kan jeuet tatawaf mantong, ihram. Lheueh nyan tawaf, meunyoe gohlom sa'i, meunyoe ka lheueh sa'i watée tawaf kudum hana payah lé. Meunyoe gohlom sa'i, sa'i. Lheueh nyan meugunting nak hasil tahallul daripada ihram kedua. Wal aqrab anal 'aqd ala tarakhi. Pendapat yang bisa diterima secara mudah itu hampir, kan hampir duduk. Pendapat yang mudah diterima, dicerna oleh otak yang waras. Kembali itu secara tarakhi, hana faur, hana mesti segera. 10 thon keudeh jeuet. Dan nyan hana lam ihram. Nyoe kan beda dengan ureuëng nyang hana geutahallul, geuwoe ju nyan lam ihram sabe-sabe. Nyoe hana lé, adak 10 thon pih bebas daripada ihram. Dan apabila meninggal perempuan yang ka lheueh tahallul bunoe, ka geujak u gampông, ka geuwoe, ka geujak keunoe keudeh, meumeuninggai teuk, walam ta'ud, dan tidak sempat kembali, hana teumé kembali mengerjakan tawaf. Wajiblah kiban tuboh makna menaikkan haji. Hai. Ihjat peuhaji bak ureuëng laén. Badal, ya. Baik menaikkan haji orang lain, kata that. Hai makna ihjat nyoe, peuék haji gob keu geutanyoe tapi. Membadalkan haji gantinya perempuan. Bisyartihi, dengan syaratnya ihjat. Hana geupeugah nyoe, mungkin na ukeue teuk. Wa tahtaju inda fi'li tawaf ila ihrami. Nya, ka awai surah, hai. Dan perlu perempuan tadi ketika mengerjakan tawaf kepada ihram. Hanjeuet jak tawaf mantong. Nyoe ka balek, ka balek. Ka balek untuk jak mengerjakan tawaf, tapi perlu ihram lebih dulu untuk mengerjakan tawaf tok-tok. Tawaf tok, tidak barang yang telah dikerja ia perempuan akannya barang sebelumnya tawaf daripada segala rukun haji seperti wukuf. Nyang tinggai kan tawaf. Nyan mantong peubuet. Cuma bunoe na lôn peugah, meunyoe gobnyan gohlom sa'i lheueh tawaf kudum, berarti gohlom sa'i. Sa'i. Jadi tawaf, sa'i, meugunting. Dan hanya saja perlu ia perempuan kepada ihram baru karena telah keluarnya perempuan daripada haji dengan tahallul. Na teuingat bunoe? Geuteubiet dari kota Mekah, jauh yang sukar untuk kembali lagi, menyembelih seekor kambing, menggunting atau mencukur dengan niat tahallul. Ihram awai hana lé. Maka watée geubalek untuk jak kerjakan tawaf, perlu pada ihram lagi. Wa yu'fa amma yasyuqqul ihtiraz anhu min najasatil mataf. Dan dimaafkan daripada barang yang sukar memelihara daripadanya barang daripada najasah di tempat tawaf. Merapati bunoe. Merpati, bèk mirah pati, apa? Hai. Bahasa Aceh kan mirah pati. Oh, neuterjemah ke bahasa Indonesia, merah pati cit. Merpati hana mirah. Nyang hana dilingkeue Ka'bah. Hana dilingkeue Ka'bah. Tetap, walaupun terburu-buru, ipo trok keunan syam jiwét. Di sekitar Ka'bah na dan na itoe ék. Ijih hana WC tertentu, pat nyang sakét itoe laju. Nyan teumpat tawaf nyan teukeudi na ék-ék merpati nyang bèk basah. Ék merpati tho, gaki pih tho, nyan geupeumeu'ah. Adak ka meugileue sah tawaf, hana payah teubiet jak rhah. Ma lam yakun rutbah peue ratbah? Barangkapeue jeuet hana meukilah lidah. Rut, eh? Rat. Hana teutuot. Au yata'ammad. Selama tidak mengaja masy, berjalan atasnya najasah. Jadi dua yang tidak boleh, basah dan sengaja. Kering kaki, kering tai merpati dan tidak sengaja, dimaafkan. Itu syarat yang pertama. Dan bermula syarat yang kedua bagi tawaf, menutupi bagi aurat yang telah lalu pada bab salat, serta sanggup na ngon tôb. Na ngon tôb, wajéb tôb. Aurat lagée bak seumayang. Meunyoe tanyoe agam, antara pusat dan teuôt. Ureuëng inong seluruh muka kecuali, seluruh badan kecuali muka dan dua tapak tangan. Wa in harumal lubsu, walaupun haramlah pakaian karena keadaan, walaupun haramlah pakai karena keadaan yang menutup aurat itu meliputi badan. Nyoe pakai haitsu. Ureuëng agam, khususnya di dalam ihram dilarang memakai pakaian yang meliputi badan, bukan berjahit. Ibarat kitab nyang makhit, dudoe geurobah kan? Muhit nyang beutôi. Karena meunyoe berjahit, asai ka meucop ka hanjeuet. Na teuingat ija aneuëk cit neukeunang ija aneuëk. Na meucop bak ujong peue hana? Hah? Berarti tidak boleh. Nyan meunyoe ibarat makhit. Meunyoe ibarat muhit, óh tapakai meukurong nyan lagée bajée. Meukurong, muhit, meliputi badan. Badan ka meukurong, sapai ka meukurong. Hana tapeulop sapai, hana tapeulop badan, tatiek ateueh bahu, taneuk seumayang bék teuhah bahu meukruh. No problem. Nyan ka iteubiet. Imbom, maka ibarat awai makhit, matan takrib makhit, nah. Watée lam minhaj muhit nyang beutôi. Jeuet deungon muhit untuk sah tawaf, walaupun kita mengerjakan yang dilarang. Hana lazem bak geutham han sah, nyan nyoe nyang neukeubah lah ulée droeneuh. Pakai muhit dalam ihram dilarang, tetapi untuk tôb aurat lam tawaf jeuet. Desya tapi tawaf sah, ka meusapat hareuem deungon sah. Peulop ulée-ulée keubah gunci beugöt. That beu-o teuh. Karena ulama karismatik lom. Nyang keujeuet haram pakai karismatik bak ujong nyoe kon ka beutôi-beutôi. Meunyoe awai jeuet keu panutan, bahaya. Zillatul Alim, na teuingat? Ka lheueh kitab tasawuf. Tersalah orang yang berilmu lebih bahaya, karena dengan sebab dia tersalah, tersalah orang yang lain. Nyoe ureuëng lahé jahé salah, hana soe panutan. Jadi hati-hati. Meunyoe kah ka woe gampông, ka icôm jaroe, balek-balek, icôm bak teuôt, icôm bak ulée, ulée saboh teuk. Nyan harus hati-hati that. Meunyoe na ureuëng tanyong huköm, ragu, iem laju. Mutang lé. Lagée mutang kupi. Kupi sikhan, hana ngon bayeue cit, hana ureuëng maté ngon peue bayeue. Mutang. Jak kalon kitab. Bék peugah laju. Anco teuh. Hai trok bak hadwa mangkibaihi, Saboh donya tajak hana, Teungku. Takbiratul ihram, hadzwa mankibaihi, lagèe nyoe. Ipatéh cit lé ureueng karena awai panutan. Kata ayat. Nyan hana that salah. Kan hana jeuet keu wajéb beu-ôt jaroe kan? Tapi nyan keuh model. Dan di gobnyan asai hareuem ujong hana sah. Nyoe uroe nyoe pakai pakaian muhit dalam ihram untuk tawaf, sah tawaf, walaupun atra nyan geularang. Haram kan? Nyan keuh. Bèk hana tu'oh surah, oka. Wa in harumal lubsu. Tôb aurat lam tawaf, walaupun haram pakaian ngon tôb aurat, pakai ngon tôb aurat haram, pakon haram, karena keadaan yang menutupi aurat itu muhit. Maka melanjutkan oleh orang yang tawaf di atas barang yang telah lalu daripada tawafnya, jika tidak ada sebahagian syarat tawaf di pertengahannya tawaf. Tawaf padum goe? Tujoh. Kali keulima hana ngon tôb aurat. Nyan apabila kana ngon tôb aurat, hana mulai dari yang pertama lé. Lanjutkan. Dan beuna spidol taceue teuntang teuh beukah ija bunoe. Enteuk hina lom tamulai. Tapi itampa lé polisi. Tatakat-takat laju, tamulai brat u likot bacut kan, ka glah. Neuingat mantong, bèk payah taingat, meunyoe bateue tawaf karena terbuka aurat di pertengahan tawaf, tidak mesti mulai dari yang pertama, disambung, lanjutkan. Kaan seperti bahwa berhadas ia seseorang atau bernajis badannya atau pakaiannya atau tempat tawafnya dengan yang tidak dimaafkan daripadanya atau terbuka aurat dan tidak ditutup segera serta kuasa di ateueh menutup. Walaupun menyengaja ia akan demikian dan lambat masa. Panyang pasal, kiban tapeugah bahasa Indonesia, panjang pasal. Lambat. Lambat antara terbuka aurat dan ditutup. Karena tidak disyaratkan akan beriringan pada tawaf sesudah bahwa bersuci dan menutup aurat. Ya. Yang pertama, bernajis. Najis badan, pakaian, tempat. Najis yang tidak dimaafkan, kan tidak sah tawaf. Atau terbuka aurat tidak ditutup secara cepat. Berarti meunyoe terbuka aurat sempat ditutup secara cepat, tidak batal, sama dengan salat. Salat kan lagèe nyan cit. Teubuka aurat beukah ija, tatôb laju. Ngon jaroe jeuet, ngon jaroe. Hana payah jak mita krông laén, trép that ni. Tawaf lagèe nyan cit. Terbuka aurat tidak sempat ditutup segera serta kuasa di atas menutup. Walaupun sengaja demikian, ya. Sengaja beukah ija. Tateumé tôb, jeuet. Hana meucéh kon sengaja. Dan talal faslu, lambat ditutup. Karena kenapa tidak diulangi tawaf dari kali pertama? Karena tidak disyaratkan beriringan pada tawaf. Antara limong goe nyang ka u likot beriringan dengan kejadian nyoe, tatui seumayang lom, meunyoe ka gadôh seumayang, tarah hana jih, tamita ija kan ka paseue, jeuet. Hana geusyarat beriringan pada tawaf, sesudah jeuet lanjutkan an tatahhara wastatara, bersuci daripada hadas ataupun najis dan menutupi aurat. Jeuet trép jak lanjut. Dan jeuet tawoe sang, tawoe taéh-éh ilée, ha, singoh tajak tamah dua geuteuk, lé tamanoe-manoe tatueng aurat. Naam, tetapi disunatkan baginya seseorang akan mulai dari nol lagi. Karena keluar daripada khilaf. Pendapat muktamad boleh dilanjutkan, tapi ada pendapat yang mengatakan harus diulangi dari nol lagi. Ya. Jadi, untuk bék na khilaf ulama bak buet geutanyoe ibadat, ihtiyat. Walaupun na pendapat jeuet tasambong, nyang gét tapeubuet bak thot lom. Bak thot, tapeubuet bak phon, bak nyan bak thot. Ini pada bukan orang pitam, gila dan mabuk. Bateue tawaf nyang kon pitam, pungo dan mabuk, jeuet sambong. Amma man ittasafa bidzalik, adapun orang yang bersifat dengan pitam, gila dan mabuk di pertengahan tawaf, maka wajib memulai dari nol untuk wudu dan tawaf. Tidak boleh sambung. Pakon? Lidzawali taklif, karena di pertengahan tawaf dia hilang sifat taklif gara-gara pitam, gila dan mabuk. Jadi nyang jeuet sambong nyang kon lhée boh sifeuet nyan. Meunyoe sifeuet nyan payah mula bak phon. Habéh. Hah? Wassalisu. Dan rukun yang ketiga itu niatnya tawaf jika istiqlal. Surah istiqlal dengan bahwa adalah tawaf itu bukan dalam kandungan nusuk, seperti tawaf sunat dan tawaf yang dinazarkan dari orang yang halal. Tawaf na dua macam. Na tawaf nyang dalam kondisi geutanyoe ka taihram. Meunyoe tawaf untuk rukun haji, rukun umrah, kan didahului oleh ihram. Nyan na meugambar lé. Nyang gohlom jak, susah bacut. Pat ihram, hana tupat nyan. Meunoe mantong. Ingat, tawaf na nyang óh lheueh ihram. Nyan, ka paneuk lom. Na tawaf tanpa ihram. Sidroe ureuëng geumeukaôi, meunyoe dibuka jalan tol Padang Tiji, lazem ateueh lôn tawaf. Nyan jak keudeh tawaf laju mantong, han jeuet bak gamba-gamba. Hai. Hana payah ihram, tawaf mantong, ka glah. Na tawaf nyang dalam kandungan nusuk, nyoe kandungan 9 bulan. Dimni bék kandungan peue. Harus didahului oleh ihram. Nyoe ka lôn balek bék kandungan, meugama ma keu batée ulu tu. That hék tu. Peue urusan nyoe? Tawaf yang didahului oleh ihram, baik haji ataupun umrah, nyan dimni nuskin, dalam kandungan nusuk. Nyan hana payah niet. Karena di saat geutanyoe niet ihram untuk haji, nyan ata nam boh nyang ka itamong rukun haji. Di saat geutanyoe niet ihram untuk umrah, rukun umrah ka itamong hinan lagée seumayang. Lôn seumayang peureulée leuho, rukuk na payah niet. Nah, nyan ka habéh surah nyan. Meunyoe ka neuteumeung rot seumayang hana niet rukuk, hana niet i'tidal lé, karena ka taniet seumayang bunoe, seumayang artinya rukun 13, meunan cit niet haji nam boh rukun, niet umrah lhée peuet lhée padum, tabileueng lé. Tawaf, sa'i, gunting lhée. Meunyoe tasi umrah peuet, ka ilok u dalam. Jadi, geusyaratkan niet untuk tawaf nyang di luar ihram, nyang ka paneuk. Tawaf tanpa ihram. Ya. Dengan bahwa adalah in istaqalla, Makna istaqalla dengan bahwa adalah tawaf tidak dalam mumbuh makna kandungan jih. Terjemah jih hana peue surah, kali peunoh. Kandungan nusuk seperti tawaf sunat. Tawaf sunat ka hana ihram jih? Hana. Langsung tawaf laju. Mandur. Tawaf kaui minal halal, daripada ureuëng halal nyang kon ka lheueh ihram. Wa ka tawafil wida, dan contoh istiqlal lom tawaf wida, karena tawaf wida nyang muktamad kon rukun wajib haji. Fala budda lahu min niyatin, maka meunyoe ka istiqlal hana itamong dalam nusuk, tidak boleh tidak bagi tawaf daripada niat, karena terjadi tawaf wida sesudah tahallul. Ka i luwa, tawaf wida keuneuk woe ka di luwa ihram. Bikhilafi tawafi rukni wal kudumi, dengan bersalahan tawaf rukun dan tawaf kudum bagi orang yang mengerjakan haji. Fala yahtaju ila niyatin, maka tidak perlu kepada niat, li syumuli niyatin nusuki lahu, karena dicakup oleh niat nusuk haji ataupun umrah baginya tawaf. Wallahu a'lam.